Si quieres llegar a los 90, tienes que descansar mejor. No lo vas a lograr si tus defensas viven en estado de alerta por culpa de tus ronquidos. Los ronquidos impiden una oxigenación constante y generan un microestrés en el cuerpo. Con el tiempo, tu sistema inmune se agota, volviéndote más propenso a infecciones y enfermedades crónicas. Menos oxígeno equivale a defensas más débiles y menos esperanza de vida. Imagínate arrastrando este problema durante décadas. Es un factor que muchos ignoran, pero podría definir tu vejez. ¿Quieres llegar fuerte a la tercera edad? Comenta, comparte este reel y síguenos. No permitas que tus ronquidos debiliten tu futuro.